Durante las mareas altas y bajas, el agua del mar intenta fluir a través de estrechos desfiladeros, pero al no poder hacerlo lo suficientemente rápido, se acumula y crea un efecto de cascada que fluye horizontalmente. Imagina el agua desafiando la gravedad y fluyendo de lado, como si la naturaleza estuviera probando un nuevo truco de circo. Aquí es importante resaltar que los guías locales, como el señor John, un experto en geología de la región, nos explican cómo estos fenómenos han sido parte de la cultura aborigen durante siglos. John, con su sombrero típico y una sonrisa siempre en el rostro, cuenta cómo los aborígenes creían que estas cascadas eran el hogar de espíritus acuáticos.